200,000. Wetin be 200,000? 200,000. 200 wetin? 200,000. Cut for me, 200,000. Cut for me. No dey do 200,000. Cut for me. Wetin I wan cut for you? So 200,000 na, cut for me. 200,000 followers for Facebook. Oh my God! I'm a big boy. I'm a big boy. 200,000 followers. Who I be? Who I be? Mumu? No, no, dey follow mumu. Mumu wey no get sense, wey just dey do another, do anything, now na dey follow. Who I be? Thank you. Thank you. Thank you. Wetin una wan make I do? If you say make I roll for this ground, I go roll. If you say make I jump, I go jump. If you say make I do anything, I go do am. 200,000 followers. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Man, dey down. Na una. My native no reach. Na una. Thank you. 200,000 followers. Aproko King. Mumu boy. You get 200,000 followers for Facebook. Wetin I dey do wey una dey follow me? Wetin I dey do wey una dey follow me? I liar. I liar. I liar. 200,000 followers. Una go kill me up. Aproko King o. 200. You say they go 200,000 followers. Now I get. Thank you. Obedient worldwide. I love una. Everybody. Thank you. All of una. Thank you. I no know how I thank una pass. Thank you. Man sleep for ground for una. Forget the native. Thank you. Oh, thank you. 200,000 followers. 200,000. One, two, three, four, five. 200,000. Two. Oh God. I go craze o. I go craze o. Dey go buy new motor. I dey go buy new motor. 200,000 followers. This motor, I go change am. Thank you. Na God go bless una. Na God go bless una. I no know how I thank una pass o. Thank you o. Abu abu leke. Otibi leke buke. Ebele o. Ebele o. I don tire. Sure. Aproko King, which day you start? Because of Peter Obi, you hammer 200,000 followers. Thank you. Na God go bless una. Thank you. Thank you. Thank you. Oh God. Oh, all the people wey dey laugh me. Say Aproko King, you be mugu. You leave comedy, dey follow this one. You leave because I want better Nigeria. And I say dey cost my life. Today na alpha, 200,000 followers. Driver nga wey no know himself. Driver nga wey no know himself. Oh. If you do bad thing, you be driver nga. You be driver nga wey no know yourself. You no go fit do good wey good no go follow you. Na good Nigeria wey I dey work for. Na im make me get 200,000 followers. Na God go bless una. I love you guys. I appreciate. I appreciate you. Thank you so much. 200,000 followers. Every one of you are very important to me. I liar. I liar. I liar. I dedicate this victory give Peter Obi. This 200,000 followers, I dedicate to Peter Obi. Na so we go celebrate im mandate wey dem go give am back. Eh, Obi, Bibi, I liar. We go buy new car.